Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above all racing, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heaven with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In
the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are King and our God, we worship you. You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Christ, hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. we may throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work, and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name. For you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred emphasis' sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo as iniba pang mga kalamidad, amang makakamahan, initaas min sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako min na nagkasala kami sa imong asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang.
Day minasabutan ang sinautob-an sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamati ang minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuka kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibiyi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibiyi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibiyi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibiyi mo kami. Sangaran ka na, maasin kan, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tugaw po. Ngunyan po, Lunes sa huring semana kan ordinaryong panahon. Isabay mong po niya to ang mga minasunod na maintensyon. Thanksgiving. Dulot ni Hyginos Vivar. Thanksgiving man para sa birthday ni Tarsila Sales. In honor of Santo Niño. Dulot kan Sanchez family. Mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for healing and fast recovery of Mama Nelly. Halik kay na Mr. and Mrs. Wilmore Salazar and family, to pass the exam of Jolene Marie Britannico, dulot ni Joey Marie Britannico and family, for the AMIC 49th Dental Board takers for their success in Dentistry Licensure Exam 2025, hali sa AMIC College of Dentistry, to pass the Dentistry Licensure Exam of Richel Pauline Bucalbos Balcueva, dulot ni Eleanor Bucalbos Balcueva, to pass the exam of Gwen Maxine Oñate, dulot ni Grace Oñate and family, to pass the Civil Engineers Licensure Exam this November, hali kay Maria Chasandra Cervantes. For healing and fast recovery, dulot kan Antimano family. Special man nakahagada ni Giselle Aceituna and family, ni Domingo Peñaflor and family. For healing, dulot ni Tarsila Sales. Para sa kapahingaloan ka makalag ni Justin Raymond, hali sa Sanyosa family, para kay Eduardo, hali sa Mendoza family, para kay Froilan, hali sa Asopardo and Cantara family, Liliosa, hali sa Ripata, Palingyangayan family, Antonio Sr., Marlita, dulot ni Eileen Hamila and family, death anniversary of Santos, hali kay Christian and Christine, death anniversary of Maria Shirley, hali sa Redoblado family, 29th death anniversary of Aurora Ildefonso, dulot ni June and Lani Rico, para sa kalag ni Rosie, dulot kan Panganiban family, 4th death anniversary of Jeffrey Ivan, dulot ni Eileen Diato, Crisologo Salome, dulot ni na Mr. and Mrs. Dan Navera and family, Jose Tiatun, dulot ni Antonia Chua-Uwi and family, para sa kalag ni Romeo, dulot ni Maria Cristina Pradil. Matinog na po ang gabo sa pagpuan kan Santa Misa.
inapod naning anak. Sa bukag Good morning. Good morning, Father. Sarong komunidad kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, kanda aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. An kagurang nan mapa sa Indo. Asin sa saim, Aldaw na Espiritu. Lunes, kaya pinupo na niya to an sa tuyang aldaw, sa mahal na Diyos, sa pagtaong onra, sa mahal na Santo Niño, paghagad kan sa iyang paggiya, pagantabay, asin proteksyon. Siring man sa aldaw na ini, ginigirumdum niya to an memorial ni San Andres Dunglak sa Rongpadi, asinan sa iyang mga kairibang mga martyrs, mga Vietnamese martyrs po sinda. I think mga 117 martyrs of Vietnam. So hagadon man niya to an sa indang pamibi asin tabang, na arog man lugod sa indang, makanood man kitang magdusay kan sa tuyang buhay, sa ngaran kan pagtubod, day kaipuhan na maging mga siring man sa inda, maging mga martires, kundi sa orual daw, makanood kitang magtao kan sa tuyang sadiri, kakayahan, asin mga talento, sa ngaran kan sa tuyang pagtubod. Ngunyan manaal daw, birthday po ni Cha Belen, kaya yaon siya ngunyan. Ni Cha Belen Amurao, nagseselebrar siya ngunyan kan sa iyang birthday. Makisumaro man kita sa iya sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa grasya nin buhay. Isinasabay ko man sa misang ini ang pagpamibi para sa successful surgery operation ni Nana Vine Talagtag. Ngunyan tanganing kita gabos na uyadigdi, magkanigong, magselebrar. Kaining mga banal na misteryo, sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako, Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawada, an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mambibi kita, O Diyos, burabod asin ginikanan kan gabos na pagkaama, na naghimo sa mga palada na martires, si San Andres, asinan sa iyang pag-iriba, na maging maimbod sa krus kan sa imong aki, sagkod sa pagpabulos kan dugo, warasan huli kan sa indang pamibi, na kaming nagpapalakop kan sa imong pagkamuot, sa tahaw nin mga katuod, apo doon, asin magin sa imong mga aki. Huli kay Hesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Himatay niya to an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan libro ni Propeta Daniel.
Kan ikatulong taon nin baghadi ni Joachim sa Huda, si Nebuchadnezzar, hadi nin Babylonia, uminabot sa Jerusalem asin pinalibutan ang syudad. Itinaunin kagurangnan sa iyang kapangyarihan si Joachim, hadi nin Huda, asin ang kabtang kan mga baso sa templo nin Diyos. Dinaran niya sa daga si Shinar sa kaibinugtak sa templo kan sa iya manag Diyos. Dangan sinabihan kan hadi si Aspenas na namamayo sa mga surugoon kan hadi na magdara nin magkapirang mga aki nin Israel nagikan sa mga hadi asin mga ginagalangan na tao. Mga burubata na dainin kakundian, marhay ang tindog, mga tinukdoan sa gabos na kadunongan, may pakasabot asin marhay ang pag-isip. Mga maninigong mag-erok sa palasyo kan hade. Ang mga barubata tutukdoan kan kadunongan, asin tataramon kan mga kaldeyo. Asin tinawan sinda kan tungod nakakanon oro aldaw. Nahali sa lamesa kan hade. Kay riba kan mga barubata, ang hali sa Huda, iyo si Daniel, Ananias, Misael, saka Azarias. Alagad si Daniel naghulaw na dai siya mapadigta sa kakanon asin inumon nagikan sa hade. Kaya hinagad niya duman sa namamayo kan mga surugon, natugutan siyang dai magpadigta. Alagad, minsan nga ni itinalagan ng Diyos na si Daniel mapamugtak sa ugay asin marhay na buot ka namamayo sa mga surugoon, ini nagsabi sa iya. Natatakot ako na sa sakuyang kagurangnan, anhade, siya ang nagtalaan kan sa indong kakanon asin inumon. Kung mahiling niyang maniwang ka asin bakong arong sa kairiba mong mga barubata, mamumugtak sa panganib ang sakuyang buhay sa atubang kanhade. Sinabihan ni Daniel ang surugoon, ang ipinaniwalaan kan pangataman sa inda. Si Daniel, Ananias, Misael, asin Azarias, baluon mo ang sa imong mga uripon sa laog nin 10 aldaw. Tawan mo sana kami nin gulay na kakanon asin tubig na inumon. Pagkatapos masdan mo ang samuyang mga lalawgon, asin ang lalawgon kan mga barubata na nagkakan kan kakanon na hali sa hade, asin susog sa imong namamasdan. Iyo man ang gigibuhon mo sa samo na susog, iyo man ang gigibuhon mo sa imong mga uripon. Kinuyog niya sinda sa bagay na ini, asin binalo sinda sa laog nin 10 aldaw. Pakaagi kan 10 aldaw, nahiling na urong karhay ang sa indang lalawgon, asin mataba ang lawas kisa gabos na borbata na nagkakan kan hali sa lamesa kan hade. Kaya hinali ka na mamahala ang sa indang masiram na kakanon, asin an arak na inumon. Dangan pinadagos ang pagtao sa inda, nin marhay na gulay na kakanon. Sa apat na ining barubata, itinaunin Diyos ang baka midbid asin pakasabot, dapit sa gabos na siyensya asin kadunongan. Si Daniel tinaunin pakasabot kan gabos na bisyon asin pangaturugan. Pakalis kan panahon, kan ipinakoa sinda kan hade, dinara sinda kan pamayonin mga inyoko sa atubang ni Nebuchadnezzar. Kan makipagulay sa inda an hade sa inda gabos, dainin nako ang arog ng God ki Daniel, Ananias, Misael, asin Azarias. Kaya naglingkod sinda sa atubang kan hade, asin sa gabos na bagay dapit sa kadunungan asin kaisipan na ipinaghapot sa inda kan hade. Nahiling na sinda makasampulo karahay kisa gabos na mga mago asin mga astrologo na ituon sa iyang kahadayan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Kamurawayan asin kaumawan sagkod paman.
Pagumawan ka kagurangnan, Diyos nin samuyang mga magurang. Pagumawon asin pagmurawayon, sagod paman. Pagumawan sa imong banal, asin mamurawayon ang aran. Pagumawan asin pagmurawayon, nin urog sa gabos, sagod paman. Kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Pagumawan ka sa templo nin sa imong banal na kamurawayan. Pagumawon asin pagmurawayon ka, sagkod paman. Pagumawon ka sa trono nin sa imong kahadian. Pagumawon asin pagmurawayon, sagkod paman. Kamurawayan asin kaumawan sagkod paman. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong pagrukyaw Espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtingkalag si Jesus sa sinahilingan mga mayaman na naghuhulog kan sa indang limos sa kahon duman sa simbahan. Nahiling man an sarong biyudang dukha na naghuhulog ni nagkapirang sentabo. Si Jesus nagsabi, "Totoong sinasabi ko sa Indo, an ihinulog kan dukhang biyudang iyan labi sa gabos. Ulitaan ilinimos ninda, iyo an sobra sa inda, mantang para sa biyudang ini, an ilinimos iyo an kaipuhan niya sa iyang kadukhaan." Mga tugang, an marahay na bareta kan kagurangnan. Bag-o mo sa imo Kristo. Good morning. Good morning, Father. Karmitang nadadangog itong mga tataramo na widow's mite. Iyan ang gadaan tema kan sa tuyang ebanghelyo. Ining byuda o balo, sarong dukha, alagad duman sa templo, nagkulog siya ng 2 sentabo. Na sabi nga ni kayan, pinakahababaan kantidad. Pero, iniparte kan sa iyang pangangaipo bilang sarong dukhang byuda. Kumpara duman sa iba, na naghulog nga ning kadakol, alagad sosog sa istorya kan ebanghelyo, hali sa sobra sa inda. Kaya maski dikit ang hinulog ka ining balo, siya lugod an inumaw kan sa tuyang kagurangnan. Ta naghulog siya, bako hali sa sobra sa iya, kundi hali mismo sa iyang pangangaipo, hali sa iyang puso. Igtatawan po kita kay ni mga tugang nin impresyon naan inaapod niya tong generosidad o generosity is not measured by numbers. Bako kung gura no kadakol, kundi nasusukol ini sa pagkamuot na minagikan sa satuyang puso mantang kita nagtatao. Quantity versus quality. God is always after the quality of our hearts when we help people. When we give something, it's not about quantity. Kung gura no kadakol. Iyo nga ni, naguhulog kada sa kolekta 500, pero ining 500, susubra ini sa imo. Day bali maghulog kang 5, o baka 5 sa nang ihurulog-lugod nindo. Yeah. Pero hali sa imo, puso. May mga pagkakataon baga po na minatao kita sa mahal na Diyos, minatao sa iba, when it is convenient. Kung sobra sa satuyang, kung bako makulog sa satuyang bulsa, kung bako makulog sa satuyang oras o puso. Pero ining istorya nagpapagirumdum sa to, nan tunay da ang pagtao, mamamati mo ang sakripisyo asin kulog ka ini sa imong buhay. Na-mentionar ko man kasubago, nangunya na aldaw, inigirumdum niya to ang memorial ni San Andres Dunglac.
asinan sa iyang mga pag-iriba. Nagtao man sindanin ehemplo sa sato kung kura no magtao sa satuyang kagurangan, sa satuyang buhay. Daiman po sindang maitaong dakol o ano man na sabihon ta kayamanan, alagad ang pinakahalangkaw na halaga, the precious gift that they offered to the Lord, iyo mismo an sa indang buhay sa ngaran kan pagtubod. Kaya ngunya na aldaw, makanood man po lugod kita sa paagi kay ining ipinahilig na mga aarugan sa sato, kay ining balo na kita, we should also learn to give generously from the heart. As in mismong ining mga santos, as in martires, kasabay ni San Andres Dungla, kita man lugod magiyahan kung paano talaga totalmente isuko man ang satuyang buhay sa mahal na Diyos. Let us offer not just spare time, spare coins that we have, or spare prayers. Instead, let us offer our hearts, our choices, and courage, especially when it costs something. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Bread to offer, given. Our bread. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang nalugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Banal na Ama, ako ang atang nasamong idinudolot sa pagalang kan pagsakit kan mga banal na martires, tanganing sa tahaw kan mga kahurasaan, nin sa mong buhay, kami magkanigong maabutan na danay na maimbod sa imo asin magdulot kan sa mong sadiri na maniniko sa imo. Uli, kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong initaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina. Magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maniniko asin dapat, matandos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli taan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Andres Dungla, asinan sa iyang mga pag-iriba sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog kay Kristo. Nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, teng tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, Banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan,
Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikan ang dadaan banal, burabonin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos lan sabi, mag-ako kamugabos sa magkakan kaini, tailian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kali sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamang datong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka na Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero, si Rigman, girumduma, sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na laing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo silingman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalan, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa indo, at sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburonyo, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon.
Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan, danday, namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya ko niya nahiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Matugang, uyaan kordero kan Diyos, miya si Kristo nagpapara kan mga kasadlan kan kinapan. Paladan kitang, uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. mamibi kita. Kagurangnan kaming binago kan mga kakanonin sarong tinapay sa pagrumdom kan mga banal na martires, mapakumbabang nagngangayo-ngayo sa imo, namantang danay kaming saro sa pagkamuot mo, magkanigong magkamit kandang sagkod na biyaya, nin pagkamatinios. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indo kapos. Maghirilingan po giraray kita sa aga sa parehas na lugar, asin parehas na oras. Happy birthday kay Cha Belen Amurao. Asin salamat sa mga
lingkod ko niyan sa satuyang misa, sa lektor, commentator, mass collectors, choir, asin sa satuyang ginagalangan, asin kahuruhalang kawing sa kristan, salamat po sa imo, asin sa satuyang live streamer. See you tomorrow. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to the silence is here and in flesh that sent you to us, oh beloved child, and always you have in the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Sing our song, O Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail forever, Filipinas is your kingdom. Sing our song, O Niño, with your head towards thy knees rest, proclaim your truth and justice, raise your peace and love. Thank you and good morning.